masu tiko vei kemuni na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka tiko ni tiko ena mataka nikua. Keimami tiko. Keimami na rawata na kaukaua mai vei kemuni. Jisu na noda Turaga. Emeni. Au sa qai kacikaci me noda tiko na mataka nikua, mataka ga ni iVola ni Nona. Wase 16, ni 11. Ka rorogo dou vakasaqarai Jiova. Tiko ga kei na nona kaukaua. Dou vakasaqarai Jiova tiko ga kei na nona kaukaua. A veikidavaki tiko ga ena mataka vinaka nikua. Ena yaca talei ga na kaukaua, na yaca qaqa ni noda Turaga o Jisu Karisito. Ka vakanuinui tiko ni na suka na soqoni nikua, eda na rawata na kaukaua vakalomalagi, na kaukaua mai vua na noda Kalou. Nikua keitou na tiko na kodou, na lotu. Sa mai wale tiko keitou na Keitou mai wale vakarau, sa mai wale tiko, tou nanuma ni sa tou mai caka lotu tale vakatawase na mataka. Io. Kau vakanuinui tiko ni na levu tiko na Kalou na noda soqoni. Siga vinaka. Sa saga me tevu kina na noda sokalou ena mataka nikua. Sere levu, 125. Sere ka sa soli tiko keda ka sa kua ni sere oqo. Ena qai tucake. Balaga vakabula. Vinaka vakalevu na sere, kerea na saqa vua na Kalou ena masu. Kemuni Jiova na Kalou levu, kemuni Jiova na Kalou qaqa, kemuni Jiova na Kalou sa bula ka tiko ena veiyasana kece ga. Kemuni Jiova na Kalou keimami vakasaqara ena veigauna, na Kalou keimami waraka ena veigauna, na Kalou keimami vakadinadinataka ni se kemuni ko Jiova na Kalou dina duadua ga. Kemuni Jiova na Kalou ni neimami qase, kemuni Jiova na Kalou era dau qarava, era vakadinadinataka ni sa tu vei kemuni na bula. Kemuni Jiova na Tama i Jisu Karisito, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena siga levu vinaka edaidai, ni keimami yaco rawa mai ki na nomuni vale. Ena gauna osooso, ena gauna tatamosamosa keimami lako curuma tu, ena vuqa na ka keimami vakasaqara me baleta na neimami vuvale, ni keimami taura e dua na gauna lekaleka oqo ka dua na gauna lailai, ni keimami yaco rawa mai ki na neimami, ni keimami matataka mai na neimami dui vuvale. Ena siga levu edaidai me keimami qaravi kemuni ena yalo e vakasaqarai kemuni, ena yalo e vakadinadinataka na bula sa tu duadua ga vei kemuni. Vinaka vakalevu Jiova na Kalou na veivakauti tu mai ena loma ni macawa sa sivi oqoka, ena veitavi kece sara keimami dui qarava. Matai keimami sa rai tiko ga vei kemuni. Na yaloi keimami matata vinaka tu vei kemuni. Na neimami bula e matata vinaka tu vei kemuni Jiova na Kalou. Vuqa na ka keimami vakacalakataka ena loma ni macawa sa sivi oqoka. Vuqa na vosa, vuqa na vakanananu. O sa kena tamata Turaga Jisu. Jiova na Kalou, tusanaka na neimami bula vakaivavakoso vei kemuni ena siga levu edaidai. Neimami ivalavala ca e bini tu e matamuni. Keimami tamata ivalavala ca, keimami sega ni yacova na veika ni vakarokorokotaki kina. Sa tusanaka tale ga na nodra bula na neimami qase, vuqa na ka era cakava tu e sega ni se tusanaki. O sa kena tamata tale ga ena siga levu edaidai, mo tusanaka na nodra ivalavala ca. Ena siga levu vinaka nikua, ni yalololoma, ni vosota, ni bokoca na nodra ivalavala ca na neimami qase era vakacalakataka tu ena veika e sega ni vaka na nomuni, ena veika ni matata vinaka tu vei kemuni. O sa kena tamata ena siga levu edaidai, vuqa na ka oqo e vakataotaka tu na neimami tosotoso ena veivanua keimami tu kina. Vakaberaberataka tu na nomuni veivakalougatataki kei na nomuni tuvatuva me yaco mai ki neimami bula. Siga levu edaidai, sa sereki na tagutuvi ka sa vakatusai vei kemuni mo ni sereka ka tagutuva ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Jiova na Kalou na siga levu vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivukei tiko ki na neimami bula e yacova tiko mai na siga edaidai. Dua tale na macawa vou sa tu oqo e matai keimami me qaravi kina na itavi. Keimami sa lai vakacabora vei kemuni na neimami bula ena loma ni neimami veivuvale, ena neimami tiko voli kina ena vanua oqo ko Amerika, ena vanua oqo. Ni qai veivuke na Kalou kei na neimami bula. Keimami sa gadreva na veiliutaki tiko ga ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sega tale ni dua na ka, keimami sa gadreva na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Carumaka na sala ena neimami lakolako ena macawa vou oqo. Tu na veimeca eso, na kece ni tamata, na kece ni tevoro. A vulita tu na neimami bula, e vakatatao tu na neimami toso, vakamatabokotaki keimami tu na Kalou, vakadidivara tu keimami tu na Kalou. Ia o kemuni ni sa kila na ka kece ga oqo, ni sa rogoca na ka kece ga oqo, ni sa raica na ka kece ga oqo. Ni sa vakanuinui vei kemuni Jiova na Kalou mo ni qai valu tiko ena vukui keimami ena veiyasana keimami sega ni raica, keimami sega ni rogoca, keimami sega ni kila, Jiova na Kalou. Keimami sa vakanuinui vei kemuni, au sa matataki keimami na siga levu edaidai ki vei kemuni, ka vakadinadinataka ki vei kemuni na yaloi keimami kece, lewe ni vavakoso, na lewe, na taukei, na tamata iTaukei kece mai Viti, keimami tiko voli oqo ka Amerika. Sega ni vakawai kina o ira kece era sega ni tiko oqo ka Turaga, ia sa matataki keimami tale tiko ga vei kemuni ena siga levu edaidai. Ka kerea na Kalou na nomuni veivuke ki na neimami bula ena veivanua kece keimami tu kina. Ni qai valu ena vukui keimami, viribaiti keimami ena nomuni buka waqa vakalou na agilosi ni Kalou. Ubi keimami ena nomuni dra, ka carumaka na sala ni neimami veitosoyaki ena vanua oqo. Liutaki keimami na veika na pepa eso e sagai me baleta na tiko tudei e Amerika, sa laiva vei kemuni. Keimami sa kauta mai ki vei kemuni, baleta kaya na nomuni vosa, kevaka dou sa oca ka colata na icolacola bibi, dou lako mai vei au, au na vakacegui kemudou. Sa kauta mai vei kemuni Jiova na Kalou na neimami sasaga kece, na neimami tagi kece, na neimami rere, na neimami nuiqawaqawa. Sa kauta mai vei kemuni ena siga levu edaidai. Ni qai taura, ni qai cakacakataka Jiova na Kalou. A me solia vei keimami na ka e rauti keimami vakayadudua. Vinaka vakalevu na Kalou, na nodra bula kece na tama, na tina, ena loma ni tikotiko oqo, ka na neimami tikotiko lotu na Kalou, ni qai veivuke na Kalou ki na nodra bula, ki na neimami bula, solia vei keimami na vuku, na kila ka na yalomatua ena kena qaravi na nodra bula isolisoli, na nodra tuberi ena vosa e dodonu me tau vei ira, na masu me cabori tiko me baleta na nodra bula, na veivakatavulici eso me na qaravi tiko kina na nodra bula. Vuqa vei keimami e osooso na cakacaka, lailai tiko na gauna vata kei ira na vei keimami. Sa cabora na neimami bula vei kemuni, ka kerea na nomuni veivuke ena neimami qarava na neimami itavi vakatama vakatina. Vukei keimami keimami dau masu ka nuitaki kemuni tiko ga ena veigauna taucoko ni keimami sega ni tiko, o ni sa tiko vata kei ira na luvei keimami. Sa cabora na nodra bula na luvei keimami vei kemuni Jiova na Kalou. Keimami sega ni tiko vata kei ira ena loma ni 24 na aua, ena loma ni vitu na siga. Sega vakadua ni dua na tama na tina e tiko vata kei ira na luvei keimami ena gauna taucoko. Ia o kemuni o ni tiko vata kei ira. Sa cabora kina na nodra bula vei kemuni Jiova na Kalou na luvei keimami. Ena dui tagede ni bula era tiko kina, dui yabaki ni bula, dui yabaki ni vakabauta tale ga e tiko kina. Ni qai yadravi ira tiko na Kalou ena veiyasana kece ga. So sa lako sese tiko ena gauna oqo ka so sa vakananamutaka tiko na veika e taudaku ni lotu, taudaku ni neimami veituberi ni tubutubu, ni qai takoso Turaga Jisu, takoso ka vakarusa na vakasama oya, ka me ra lesu tale mai ena loma ni vale, lesu tale mai me tuberi ira tale vakavinaka ena nomuni veiliutaki na Kalou. Vinaka vakalevu Jiova na Kalou, keimami sa masuti kemuni ka kerea na nomuni veivuke, baleta kemuni sa lako mai me rawa na bula ka me rawa vakalevu sara. Keimami sa tu oqo ena vanua levu, vanua Amerika, na vanua e levu kina na ka, e levu na ilavo, levu na cakacaka. Kemuni ni Kalou levu. Taki vei yaga eso na ka ena loma ni veivuvale ena ilakolako oqo. Ia Turaga, keimami sa kerea ga na nomuni veivuke. Ni qai vakarautaka na ka me tu dei tu na vakabauti kemuni, baleta kemuni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Me keimami rawata na bula oya ena veisiga, keimami marautaka na ka keimami rawata, keimami vakavinavinaka tiko ga vei kemuni Jiova na Kalou, ena yalo e vakavinavinaka, ena yalo ni loloma, ena yalo ni veiqaravi dina ena loma ni neimami vuvale, me rokovi dokai tiko ga na yacamuni. Vinaka vakalevu Jiova na Kalou na siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na lotu, kena qaravi tiko turaga ni vakatawa, na vuvale, na kena tuberi tiko, kena yadravi tiko na taba ni were oqo, ni qai vakalougatataka na nona bula turaga ni vakatawa, vakaukauwataki koya tiko, vakadeitaki koya tiko ena nona veiqaravi vakayalo, vakayago, vakasama, me tuberi, me qaravi tiko kina vakavinaka na taba ni were oqo. Taba ni were dau loloma, taba ni were veikauwaitaki, taba ni were dau masu, taba ni were e tudei tiko ena vakabauta. Vinaka vakalevu Jiova na Kalou, turaga na tuirara kei na vuvale, qai vakadeitaka tale ga na nona bula ena nona veiqaravi, ena nona veinanuyaka ka ciqoma mai na itukutuku vua na vakatawa kei na ka me cakacakataka kina, na ka ni lotu, na iyau ni lotu, ni qai veivuke, veiliutaki tale ga kina nona bula. Soli tiko vei koya na vuku, na kila ka na yalomatua me qaravi tiko vinaka nona veiqaravi, vaka tale ga kina na vuvale ena nona tautokona tiko mai. Keimami sega ni raici ira na lewe ni vuvale, kemuni na Kalou ni kila na nodra masu, o ni kila na nodra tagi tiko mai ena kena masulaki tiko na itikotiko lotu oqo e Montgomery. Vinaka vakalevu Turaga, dauniyau, na vukivuki ni tuirara, na vukivuki ni vakatawa, na vavakoso kece Turaga, mai vei koya qase duadua, vei koya gone taudua. Sa cabora ki vei kemuni na neimami bula. Solia vei keimami na yalo vinaka, na yalo loloma, na vosota vakadede, na yalo malumalumu, na yalo malua, me vua ena neimami bula na nomuni Yalo Tabu Turaga Jisu. Me ra raica mai na tamata, me ra vakarokorokotaki kemuni ga. Me ra raica mai na neimami bula e cauri tiko na nomuni rarama ena neimami bula. Ena veigauna taucoko keimami sega ni rawata ena neimami kaukauwa vakakeimami. Keimami sa gadreva kina. Keimami sa vakamalumalumutaki keimami e matamuni ena siga edaidai. Keimami kerea Jiova na Kalou, mo ni vukea na neimami bula. Help us to humble ourselves before you so that you will lift us up. Matasere, ni qai vukea na nodra bula. Matasere, ni qai vukea, solia vei ira na kaukauwa, na vuku, na kila ka, na domo kamikamica, vaka era nomuni agilosi mai lomalagi, me ra rawa ni qarava kina vakavinaka na kena tutaki tiko na sokalou ena neimami qaravi kemuni Turaga Jisu. Vakadeitaki ira, solia vei ira na veilomani, na duavata, na cakacaka vata. Vei iratou na iliuliu ni sere, vakalougatataka na nodratou bula kei na nodratou vuvale. Ka vukei iratou tiko ena veisiga. Ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Ira na luvei keimami, ni qai vukea na nodra bula, dui tagede ni vuli ka era tiko kina. Ni qai vakalougatataka na nodra bula. Me ra gone rawa ka, me vuavuai na nodra bula, me ra rawata na nodra vuli, na vuli torocake, me ra rawata na nodra cakacaka. Vakauasivi Jiova na Kalou, me ra na dau tukuni kemuni ena veivanua era lako kina. Me caudre tiko na nomuni rarama ena nodra bula na luvei keimami oqo, ka ena siga kei na bogi, viribaiti ira tiko na nomuni bukawaqa vakalou ena siga kei na bogi. Me ra taqomaki tiko, me kakua ni ra kuitaki ena ikui kei vuravura ena vanua keimami tiko kina oqo, ka Jiova na Kalou. Vinaka vakalevu Jiova na Kalou, sa masu. Neimami bula raraba, bisinisi, na cakacaka, na qito, na veibula ni veiwekani kei na neimami veivuke vei ira na wekai keimami mai Viti. Sa cabora vei kemuni, ni qai veivuke ka tiko ena keimami maliwa. Veivuke tiko, tu na veimaliwai ca ena veiyasana, matata tu vei kemuni. Na neimami bula, matata tu vei kemuni. Ni qai tu ena keimami maliwa kei na veivanua keimami veimaliwai ca kina, cavuraka tani na kau ca kece ga ena keimami maliwa. Ka vakasinaiti keimami ena nomuni Yalo Tabu, liutaki keimami tiko ena Yalomuni na Yalo Tabu. Keimami sa gadreva na nomuni veivakasavasavataki ena siga edaidai. Keimami sa gadreva na nomuni lumu me drodro mai ena siga edaidai. Lomoca na neimami bula. Vakasavasavataka na keimami maliwa. Vakatucaketaki keimami tale ena kaukauwa ni tucake tale mai na mate, Jisu Karisito. Keimami sa masu tiko ga Jisu ena siga edaidai. Ka kerea tiko na veika kece ga oqo ka sega saka ena yaca tani, ena yaca saka i Jisu Karisito, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. secretary tu o Jini Qase kei Samani. Au veiqaravi tu na matanitu. Tiko na noqu gole mai Amerika, au sega e Siga Tabu. E dau vinaka ni rogo tiko ni sa qai galala mai. Sa rawa ni dau lotu tiko mai. Sere ga ni ta cake, 123. Ni da masu vata tu, kevaka sa koya na noda sere oqo, kevaka na noda sere. Na sa valevu na sere, na kena gauna qo me na wiki na da lesoni. Ko mo ka tali tiki na dua na gone na qase mai Kesemani. Ko kena dua na gone. Vinaka na noda lesoni nikua. Na rau sa tu na noda lesoni, matai ni noda lesoni, sa kune sa tu mai na ka 57 ni Same. Ka 57 ni Same. Matai, e cava ni wilika oti na wase ni vola. Ka 57 ni Same, kevaka sa kune sa noqu itavi me vakarogotaka yani. Mo ni yalololoma mai vei au, na Kalou, mo ni yalololoma vei au. Ni sa vakararavi vei kemuni na yaloqu. Io, e ruku ni tabamuni, kau na vakarurugi au kina. Ka me oti mada na ka e veivakarawarawataki oqo. Au na tagi vei koya na Kalou cecere sara, vei koya na Kalou sa cakacaka tiko ena vukuqu. Ena talaki mai lomalagi ko koya ka vakabulai au, mai na nona vosa vakacaca ko koya sa via tilomi au. Ena tala na nona loloma kei na nona dina na Kalou. Sa tiko na yaloqu ena kedra maliwa na laione. Au sa koto vata kei ira sa waqa tu na lomana. Io, kei ira na tamata sa moto ga ka gasau ga na batidra, ka sa iseleiwau gata na yamedra. Mo ni cecere na Kalou, ka me lolovira ko lomalagi. Me cecere cake na nomuni ukuuku ki vuravura taucoko. Era sa birika na lawa me tao kina na yavaqu. Sa rogo lako na yaloqu. Era sa kelia na ikeli e mataqu, ka ra sa lutu kina ko ira. Sa dei na yaloqu na Kalou, sa dei na yaloqu. Au na sere ka vakavinavinaka. Mo yadra mai, na noqu iukuuku, drau yadra mai, na soliteri kei na api. Au na yadra mai ni sa mataka caca tu. Au na vakavinavinaka vei kemuni na Turaga ena veimataqali. Au na sere vei kemuni ena kedra maliwa na veimatanitu. Ni sa yacova na lomalagi na kena levu ni nomuni loloma, ka sa yacova na o na nomuni dina. Tikina e 11. Mo ni cecere na Kalou, ka me lolovira ko lomalagi, me cecere cake na nomuni ukuuku ki vuravura taucoko. Emeni. Na noda karua ni lesoni sa kune tale mai na Veiyalayalati Makawa. Vola i Aisea na parofita, na kena wase e 9, tekivutaki mai na dauveivoli mai na imatai ni tikina, yaco na ikatolu ni tikina. Tokaruataka tale, Veiyalayalati Makawa, vola i Aisea na parofita, kena wase e 9, tikina e 1 kei na tikina e 3. Kevaka sa kune, sa noqu itavi mo vakarogotaka yani. Ia ena sega ni butobuto vua sa vakararawataki, me vaka sa beci e liu na vanua ko Sepuloni kei na vanua ko Nafitalai. Ia na vue na kena totoka ena gauna mai muri na yasayasa vakawaitui, na bati ni Joritani, o Kalili ni veimatanitu. Ko ira na tamata ka lako ena butobuto, era sa raica na rarama levu. Sa cadra cake mai na rarama vei ira era sa tiko ena vanua ni iyaloyalo ni mate. Tikina e 3. Ko ni sa vakalewevuqataka na matanitu, ko ni sa vakuritaka na nodra marau. Era sa marau e matamuni me vaka na marau ni sa cava na yabaki, ka vaka na nodra marau era sa vota na itoki ni vola. Wili oti na noda lesoni, sa bula na Kalou, bula tale kina na nona vosa me rogo rawa vei keda sigalevu nikua. Ni saga na gone. Cameraman. Vinaka, a digitaki au tiko o Tuirara meu talanoa vei kemuni na gone. Ia dua na wase ni Vola Tabu mo ni sa kaya kina vei au, sa qai veiciciyaki na noqu vakasama se cava meu na talanoa kina vei kemuni. Qai ni dua na wase ni Vola Tabu qai lako mai vei au na Efeso na kena wase e 6, 1 kei na 4. Au kila ni na rauti kemuni vinaka, baleta e tiko kina a vakarokoroko, talairawarawa kei na ka vinaka mo ni na cakava, ni na bula vakadede kina. Na Efeso wase e 6 tikina e 1 ki na 4, e kaya, o kemudou na gone, dou talairawarawa vei ira na nomudou qase, ka sa vinaka vua na Turaga, ni sa dodonu oqo. Au kila ragone ni kemudou sa dau talairawarawa tiko mai vale. Au dabe toka e yasana ya, vaka au rogoca tiko a yamasamasa. Au qai kivi vakalailai mai, au raici kemuni ni yadra taucoko tu. Ura tiko i Madeira, rai tiko i Qita. Rai mai vei au, Tio. Raici kemuni ni yadra tiko. E sega ni talairawarawa. Sa kaya mai ko koya me masu, meda masu, meda masu. Ia talairawarawa. Kena ikarua, mo vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Tamamu kei na tinamu, oqo na vunau taumada, sa dua kina na vosa ni yalayala. Meda dau vakarokoroko vei rau ko ta vata kei na, ra dabe tiko mai na yasana ya. Ka ga vei keda o na kei ta, tua kei Pu, cakava, biu laivi talevoni, biu laivi ko vakarorogo, talai, e kaya mo dau cakava ena veigauna. Kena ikatolu, mo vinaka kina, mo na bula vakadede tale ga ena vuravura oqo. Kevaka o na dau vakayacora tiko na veika era dau cakava o rau na nomu itubutubu, ena dede kina na nomu bula ena vanua sa solia vei iko ko Jiova na nomu Kalou. E tiko tale ga na neimami itavi na itubutubu vei kemuni na gone, vei kemuni na qase. Ni kakua ni dau cudruvi ira na nomuni, kemuni na qase, kemuni tale ga na qase. Dou kakua ni vakacudrui ira na nomudou gone. Dou vakatavulici ira ga ena vunau kei na vakavuvuli ni Turaga. Sa tu tale ga neimami itavi na itubutubu vei kemuni na gone, me keimami dau raica, me kemuni dau tuberi, mo ni dau vakavulici mai vale. Rai mai Tio, mai vale, ena veika mo ni dau vakavulici kina, mo ni na dau vinaka kina ena gauna mai muri. Kaya na noqu talanoa vei kemuni na gone, mai na wase ga ni Vola Tabu ya, na Efeso wase e 6, 1 kei na 4. Matai ni Siga Tabu au sotavi iratou kina na veitacini qo, Tio, o Vika, o Meli, vata kei Senimili. Meu keitou kasa. Sotavi iratou mai cake. Tou mada mai vei tubuni, tou qai curu mai. Ko Tio, na lako tu ga mai vei ira sara valagi. Tou kidacala mai ga o qasenivuli, sa curu boto levu tu yani ko Tio. Ratou na le tolu, tou sa tolu i tiko, tou veitalanoa. O lai sa oti na nodra kalasi na gone ni valagi. Sa leqataki Tio o qasenivuli se lako tu mai vei. Sa qai kaya ni o ratou na tacina eratou tiko ya. O qai kaya tiko vei iratou, na nomudou tua, o na italatala Buinimasi, keimami a tu vata mai Davuilevu na dua gauna balavu sara. Kilai vakavinaka iratou, ratou veiraiyaki tu. Au kaya, io, kilai iratou vakavinaka sara. A mudou vuvale, keimami bula vata mai Davuilevu. Kemuni ragone, sa yali kea na noqu talanoa vei kemuni, a wase ni Vola Tabu ena vuku i kemuni, mo vakarokoroko, ni talairawarawa mai vale, ni na bula vakadede kina ena vuravura sa solia vei kemuni ko Jiova. Qai kerea na qase mai vakacegu mai Sole me masulaki kemuni nikua. Vinaka. Kerea me dodo kece na ligada na, me dodo vei ira na gone. Da masulaki ira, da masulaki ira tiko mai na nomu dabe. Kerea me da sa masu. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Keimami sa cabora na nodra bula na luvei keimami era sa dabe ena mataka edaidai. Turaga, nodra itavi era qarava tiko na veisiga tabu na Kalou, me ra vakacerecerea tiko na nomuni matanitu savasava. Ni qai vakalougatataka tiko na nodra bula, nodra vuli ka na Kalou, na veika era vakavulici kina ena veisiga mai koronivuli, ni qai vukei ira kina. Vinaka vakalevu ni ra lako tiko mai lotu. Sa dua na sala ni kena vakatetei tiko na nomuni matanitu na Kalou, vakavulica na luvemu. Ni se gone, ni na qase cake mai, ena sega ni lako tani mai kina. Ni qai vakalougatataka na nodra bula ena siga levu edaidai, me ra suka na nomuni kaukauwa ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Tukuna na Aisea na wase e 9 na tikina e 8. Ni taroga na Turaga, o cei meu tala? Se o cei na lako ena vukuda? E kau kaya, o yau i ke, mo ni talai au. Au saka. Ni sa tiko saka na turaga na Tuirara, tiko saka na qase Kecisemani, na timi ni wasewase ni mai veiliutaki saka tiko na Siga Tabu vinaka nikua. Au duri saka na vukudra na qase, na vukudra na ivavakoso meu kidavaki kemuni ena Siga Tabu vinaka nidai. Vinaka vakalevu na talairawarawa saka tiko ena vuku ni kaci ni lotu, mo ni mai dewadewa saka tiko ni vosa ni Kalou na Siga Tabu vinaka nikua. Sa neimami masu mo ni dau kalougata. Sa neimami masu me na serauni kemuni saka tiko na Yalo Tabu ena vuku ni vosa ni Kalou dau na tauca. Me na suka na Siga Tabu nikua, me sa na vakila tu na mamada ni bula keimami kauta voli tu mai na Siga Tabu nikua. Bibi ni colacola keimami na suka nikua, sa na mamada na neimami colacola. Mo ni tiko sobu. Au kidavaki kemudou saka tiko vakalekaleka, sa vaka saka na kena levu. Sa vagolei tale tiko ga na vosa ni veikidavaki na Siga Tabu nikua, ni kidavaki saka tiko na vuvale vakaivakatawa, kidavaki na vuvale vakaivuvu ni vakatawa, ni kidavaki na vuvale vakaivuvu ni Tuirara, ni vuvale. Kidavaki na qase ni veimatasiga. Kidavaki tale ga na ivavakoso, kemuni na gone, kei kemuni na vakarorogo saka tiko mai na biau livaliva, ni sa kidavaki na Siga Tabu vinaka nikua. Kila dua na gauna talei nikua. Sa dede sara ga qai mai duri tale na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veiciqomi tiko, nomuni digitaki au tale meu mai vukivuki tale ni Tuirara na yabaki oqo. Ora tiko ga na lomaqu. De dua tale beka na gauna na mai duri kina. Ia sa mani au raica ni vala tale mai digidigi meu mai duri. Sa ka levu saka tiko na vakavinavinaka ena Siga Tabu vinaka nidai. Na da sa na taleva sara na noda ituvatuva ni veiqaravi ena macawa tu mai. Na masumasu na veimatasiga na da qarava ga na veikoro, noda ulutaga na bula vakaivakarau me baleta na bula savasava. Na lesoni na Iperiu, na wase 12, mai na ka9 ni tikina ki na ka11 ni tikina. Veika ga me masulaki, na lotu, na ivavakoso, bula vakayalo, na noda lolo, nodra vuli, cakacaka na luveda, volatabu ni cakacaka kei na taqomaki vakalawa. Na ituvatuva ga ni lotu na macawa tu mai, lotu masumasu na qaravi tiko o Loata Davetewalu, na veisiko na wasewase naba 5, Mere Ponijese kei Radini Talatala Vakaligu, Tokasi Bunimasi. Sunday school na kena gauna ga, lotu ena macawa tu mai, tou na veisau vunau tiko, na wasewase naba 4, tou na gole tiko yani Peteluma, na iliuliu ni matasere, vata kei Radini iliuliu ni matasere, Maraia Bualawaqa. Tali vunau ga sa nomudou saka tiko na matasiga o Kalili. Vuli sere na suka na lotu na kena gauna ga, ra veiqaravi saka tiko na daunisere. Na soli na macawa tu mai, na kena levu e 3674 na dola, 96 na kena sede. Ni na suka saka na lotu na Siga Tabu nikua, eda na qarava saka tiko kina na noda bose vula vou. Sa kerea meda cuva sobu na masu. Ki lomalagi saka na itikotiko tabu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na aua vinaka oqo. Era dave na luvemuni me keimami mai sokalou vei kemuni. Keimami vakavinavinaka saka vakalevu Turaga, veidusimaki vinaka. Keimami cabe mai me keimami rogoca na nomuni vosa. Keimami na suka i ke Turaga. Keimami sa na galala na yalo i keimami. Ni sa dabe kina na vanua dodonu me kemuni na dabe kina na yalo i keimami. Turaga, ni vosota na neimami malumalumu. Vosota na neimami lecaika. Keimami sa qai cuva na masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Na soli. Da gole vua na Kalou na masu. Keimami sere masu tiko vei kemuni na neimami Kalou. Rau cudru na nomuni tamata. Ni kacivi rau, qaravi na nomuni tamata. Keimami sa laveta vei kemuni. Ni vosa vakalougatataki keimami. Jisu na neimami Turaga. Turaga ni na tiko noda sere ni vakavinavinaka na tiko na levu lekaleka na vosa. Na vai. Tou tiko e vuku keitou na tou vakabauta tiko ni laki tiko ga na Kalou. Koya na itaukei ni lotu. Koya e veitalai tiko ena neitou bula ena siga levu nikua. Au a tiko ni mai Viti. Otioti ni macawa. Baleta sa oti. Otioti ni siga Tabu. Au vakaitavi tiko na dua na neitou valenilotu i Davuilevu, na iVola Siga. Au kaya tiko kina na noqu marautaka tiko Niu mai tu i Amerika, kau lewe tiko dua na isoqosoqo lotu. Ka buli au cake, tarai au cake noqu bula me kilai, noqu bula ni veiqaravi. Tukuna na noda vakabauta na Kalou levu. Au cavuta tiko na vica na vosa, na rua, dua na tiko kina na vosa ni veikidavaki. Dau tiko na siga vinaka nikua sa vakasaka kina. Noda sere ga ni vakavinavinaka. 233. Sa sureti keda, sa kunea na noda sere qo. Noda na tu cake, noda na bulabula vua. Na vale sere. Na vale, na vale na siga levu na nikua. Ni toka ni keitou mai musu tale, tou mai Kalou tiko ena siga levu edaidai. Sa dabe tiko i kea sa vaka tiko e sa vakarau tiko mai na ira na qito. Sa vaka sa berabera ga na noqu sa, me sa noqu bula mo sa tukuna mai, mo sa mai veitai. Vaka sa uqeti tiko ga na yaloqu. Mo mai vakadewataka na vosa ni Kalou. Au vakabauta ni na oti keda sara ga vakavinaka ena siga levu nikua. Kila ni kacivi keda na ivavakoso vei keda tiko me rauti keda na vosa ni Kalou e vakarautaki mai ena siga levu nikua. Keirau sa dabe tiko i ke, au sa qai vakaraica tiko na neirau ulutaga. Au sa kaya vei na itavi keirau na siga levu nikua, ko vaka me sa vakaitavi o na siga na loma ni wasewase o Davuilevu. Sa mai vakaitavi tiko na tabacakacaka o na siga. Io, na siga qo tabacakacaka rau vakalevu toka na loma ni wasewase o Davuilevu ena vuku ni veiqaravi. Ia au sa veitalanoa, au sa kaya, vinaka vakalevu na masu. O rei sa vakarautaka na Kalou na nodaru ulutaga me sema vakavinaka sara ena siga levu nikua. Me dua ga na noqu italanoa vei keda ena siga levu nikua. E dua na gone lailai dau susu ena dua na loma ni vale. O koya qai sega ni dau lako i tuba. Sa toka o koya na veisiga, dau toka ena nodratou loma ni vale. Sa dau mai lako soti tuba, ia me dau raica tiko o koya i tuba. A sega ni toka, dau raica tiko kina o koya e dua na kauveilatai. Dua na kauveilatai dau toka ga i tuba. Dau raica tiko kina o koya na veisiga. Dua na kauveilatai tiko e sega ni vale. Oti ga ratou tiko voli ga ena dua na siga. Ratou toka ga, qai tadola na katuba, dua e curu i tuba, tadola na katuba. Curu i tuba na gone qo. Nona curu i tuba. Lako curu, lako i taoni, sa lako tu ga o koya. Nona sa lako sa lai yakavi. Sa qai saga o koya me lesu tale i vale. Sa sega ni kila o koya na lesulesu tale i vale. Sa vaqara tiko o koya na gaunisala me lesu tale i vale. Baleta ni a dau tu mai vale. Sa saga tiko me lesu tale i vale, me kila na gaunisala i vale, sega. Ratou qai wavoki mai na ovisa e dua na yasa ni kona ya. Ratou qai raici koya ni tu kina na gone sa bogi. Ratou sa qai tarogi koya. Ni vei nomu vale, ko qai sega ni kila tiko na, sa ratou qai ko tiko a wavoki tiko na ovisa. Sa lako tiko na, me ratou sa vakaraica tiko na nona vale. Ratou tara, qo nomu vale, sega. Sa lakolako tiko na nodratou ilakolako. Sa qai vakasamataka mai na gone qo na kauveilatai dau raica tiko i nona dau tiko na gone i vale. Sa ratou lako tiko, sa qai vaka qo na gone ya vei iratou na ovisa. Just take me to the cross. Just take me to the cross and you will see my home. Au via kauta ga mai vei keda na ivavakoso ena siga edaidai, qori na noda isolisoli meda dau kauti ira tiko vua na Gone Turaga o Jisu ena ilakolako eda lako tiko kina. Levu na veika e tara tiko na nodra bula, e bolei tiko na nodra bula. Tukuna tiko ira, just take me to the cross. E ya ga na levu ni talanoa ena siga levu edaidai. Kerea me da sa qara mada na Kalou ena masu. Me da sa masu mada. Kemuni sara na Kalou na Tamai keimami vakayalo. Keimami sa yacova mai na gauna talei na ulunivanua ni neimami veiqaravi vata kei kemuni ena siga levu edaidai. Na gauna ko ni dau vosa kina vei keimami na Kalou. Ni vakatabuya na iyau oqo na Kalou me sa nomuni. Ni valusai vuravura na Kalou. Ni vakarautaka na qele vakayalo, na ikatolu, na ikava ni tabaqele. Me na lutu yani na nomuni vosa, lutu ki na kena qele dina. Ni sereka na wai ni memu, meu tukuna vakadodonu na itukutuku me neimami ena siga levu edaidai. Keimami suka, keimami rawata na nomuni vakacegu ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Noda lesoni, noda me rau kina matai ni noda vunau. Mai macawa oqo keirau qiri tiko yani o Tuirara, taroga tiko, o cei na ivunau e liu? Au kaya, o ga e vunau rawa e liu. Me lako ga na vosa ni Kalou. Me rauti keda vakavinaka ena siga levu nikua. Na qai tinia tiko na noqu itokani ena rogo ivunau mai na siga levu nikua. Na lesoni ena Same 57, mai na imatai ki na ika11 ni tikina. Ulutaga au vinakata me noda ena siga levu nikua: Tagi vua na Kalou me yaco na veisereki. Tagi vua na Kalou me yaco na veisereki. Ena ivola ni Same, e dodonu, matata vei keda ni a sega ni vola kina o Tevita na ivola ni Same. E matata ni kaya na dauvolavola ni o koya e vola ga e 73. E 73 ga na wase ni vola e vola o Tevita. Vola ni Same e tu kina na veimataqali Same eda rawa ni wilika: na Same ni vakacavecave, na Same ni vakavinavinaka, na Same ni vakatutusa, kei na vuqa tale. Kei na itala na kena itukutuku ni a volai na vola ni Same. Donumaka na gauna nei Mosese, rau totoka na 1440 bera ni sucu na Karisito. Ka donumaka tale ga na gauna ni tiko vakabobula mai Papiloni. Oya na yabaki 586 bera ni sucu na Karisito. Kevaka da vakawilika vakamalua na lesoni, ena lesoni nikua, ena Same 57. Eda rawa ni, kevaka da wilika vakamalua na wase ni vola oqo, eda rawa ni wilika kina, eda rawa ni rogoca na nodra tagi Na tamata vakabauta, nodra tagi mai utodra mai loma, nodra sa kerea na nona veivakararawataki na Kalou ena nodra bula. Kerea tiko vua na Kalou na nona veisereki ki na nodra bula ena draki vesuki era vesuki tu kina. Eda rawa ni wilika tale eke na cagi ni veiveisau e liwava tu na nodra bula. Au vakabauta dua na cagi ni veisau e lako curuma tiko na noda bula ena tikina sara ga na tikina oqo. Eda tarai tiko na noda bula, eda sega ni kila na veika e vesuki tu kina na noda bula. E tukuna tiko na dua na Same, sa yaga meda na tagi tiko vua na Kalou me rawa ni yaco mai na nona veisereki. Kevaka eda wilika na imatai ni Samuela, na kena imatai ni Samuela na kena wase 22 kei na wase 24, ke da wilika na wase ni vola ya, eda wilika kina na italanoa ni nona veidroyaki voli o Tevita. Sa qai lai curu toka o koya ena loma ni dua na qara mai Etulama. Lai dabe toka kina na qase o Tevita. Sa qai wili vola toka kina o koya na wase ni vola eda lesoni tiko kina ena siga edaidai. Nona sa tagi tiko vua na Kalou, nona dro tiko mai na mata i Saula, nona sa saga o Saula me vakamatai Tevita. Eda sa lesoni tiko kina ena siga levu nikua. Vola toka kina o Tevita, nona sa tagi tiko vua na Kalou, kerea tiko vua na Kalou na nona veisereki. Vei keda na siga levu edaidai, na cagi ni veisau e lako curuma tiko na noda bula, e sega tale ni dua na kena iwali, Jisu duadua ga. O Jisu duadua ga na kena iwali. Kevaka eda sotava na veirarawa, na veidredre eso, e levu na veika eda vesuki tu kina. Na noda bula veivavakoso, noda bula ena loma ni veivuvale. Kevaka o vinakata mo sereki, mo galala mai kina, tagi vua na Kalou. Masuta na Kalou qo. Na Kalou qo ena sereka na nomu bula. Na iVola Tabu e tu kina e levu na veivagalalataki se levu na veisereki. Sega ni matanitu ga na veibula yadudua sara. Na inaki ni kena volai tu na iVola Tabu, me rawa ni da wilika, me da vakasamataka, ka me da vulica tale ga na veigaunisala e rawa ni da muria. E dodonu tale ga me da vulica vakakina na vosota kei na noda rawa ni lai rawata na vakacegu. Ena Roma na kena wase 15, na tikina e 4. Io, na ka kece ga sa volai e liu, sa volai me da vakatavulici kina, me noda na vosota kei na vakacegui sa vu mai na iVola Tabu, me rawa kina na inuinui. Keda na noda ilakolako ena noda tiko e Amerika, noda inuinui ga o Jisu. Sega ni noda inuinui na ilavo. Vakarautaka na nomu bula, na nomu vale vua na Kalou qo, me rawa ni rawata kina na vakacegu, na vakacegu sisili e vuravura, e solia duadua na Kalou. Mai na matai ni tikina ki na tikina e 3, ka vaqo na lesoni: Mo ni yalololoma vei au na Kalou, mo ni yalololoma vei au, ni sa vakararavi vei kemuni na yaloqu, ia e ruku ni Tamamuni kau na vakarurugi au kina, ka me oti mada na ka e veivakararawataki au oqo. Au na tagi vei koya na Kalou cecere sara, vei koya na Kalou sa cakacaka tiko ena vukuqu, ena talaki mai lomalagi o koya ka vakabulai au mai na nona vosa vakacakacaka o koya sa via tilomi au. Ena tala na nona loloma kei na nona dina na Kalou. E rawa ni da raica eke na duidui ka koto ena ka e sega ni vaka na loma ni Kalou kei na ka e vaka na loma ni Kalou. Na veika e sega ni vakalou ena vakasaqara ga na ka e baleti koya vakataki koya. Na ka e vakalou ena vakasaqara ga na nona veivakabulai na Kalou. Ena lesoni mai na bula nei Tevita, ena imatai kei na ikatolu ni tikina, eda rawa ni raica eke ni ko Tevita e tagicaka na Kalou me sereki ka vakagalalataki. Sega na nona kaukauwa vakataki koya, ia e vaqara ko Tevita na nona veivuke na Kalou. na nona bula. Ena gauna e yaco mai kina na veisereki, oya e dodonu me yaco tiko ena loma ni dina kei na nona, kei na dodonu na Kalou. Dau levu vei keda na tamata a tavusa yani, e dau levu wale ga na nona vosa, ia e lailai na nona cakacaka. Ena rawa beka meda yalataka e levu na ka meda cakava, ia e lailai na noda dau cakacaka. Ni da raica na veika e cakava na Kalou, eda rawa sara ni kila na levu ni nona cakacaka mai na nona yalayala. Vei keda na veiwekani, vei keda na ivavakoso lotu, e monobobri ena siga levu nidai. Dua na vosavosa dau tukuni tu vaqo: The nearer we get to God, the more clearly we see things in God's sight. The nearer we get to God, the more clearly we see things in God's sight. Na levu ga ni noda voleka i loma na Kalou, na kena matata vei keda na veika e vaka na loma ni Kalou. Ke bale vei keda na ivavakoso, sa yaga meda sudra yani ki na waititobu, da toro voleka i loma na Kalou, meda raica na ka e veivakurabuitaki na rawa ni cakava na Kalou ki na nomu bula, ki na nomu vale, ki na nomu veiwekani, me rawa ni o rawata kina na nona veivakalotutaki na Kalou. Ni dau yacovi keda eso na veika dredre, so na ka rerevaki, matai eda na kaila mada. Eda na vaqara na veivuke. Vei kemuni na veiwekani, ena siga levu nidai, na Kalou sa dau tu vakarau me na vukei keda ka sereki keda ena veika eda gadreva. Tukuna na Efeso kei na wase 20. Tikina e Efeso na kena wase 3, tikina e 20 ki na 21. Ia vei koya sa rawata me cakava na ka sa uasivi cake vakalevu sara ena ka kece ga eda sa kerea se vakasama kina, me vaka na kaukauwa sa cakacaka yaco ena lomada. Me ia vei koya na vakarokoroko ena isoqosoqo lewe ni lotu ena vuku i Jisu Karisito, me yacova na veitabatamata kece ga ka sega ni mudu. Mai na tikina e 4 kei na tikina e 6, ka dau vakakedrorogo, sa tiko na yaloqu ena kedra maliwa na laione. Au sa koto vata kei ira sa waqa tu na lomadra. Io, kei ira na tamata sa moto gata na sauma na matidra, ka sa iseleiwau gata na medra. Mo ni cecere na Kalou, ka me lolo vei ira na lomalagi. Me cecere cake na nomuni uku ki vuravura taucoko. Era sa biriga na lawa me tawa kina na yavaqu, sa roko lako na yaloqu. Era sa kilia na ikeli e mataqu, ka ra sa lutu kina ko ira. Ena gauna sa dau wavokiti keda tu kina na keda meca, me vaka o ira na dau rai muritaki keda. So ira sara na wekada na veivakatiko oqo ni keda tamata ga. E tu na keda meca. Dua ga na ka vinaka o cakava, lako qo lai talanoataki iko. Lako qo lai dua tale mai na isele tabu. Era lai veivosataki tale tu mai. E vakadeitaka tiko vei keda o Tevita ena siga levu nidai. Kakua ni sobu na ca ki na ca. O tagicaka ga na nomu bula vua na Gone Turaga o Jisu. E donu vinaka sara tu ga na ka e caka tu ya. Baleta ni tukuna na iVolatabu, levu ga rau tubu vata mai na ca kei na vinaka, rau tubu vata tiko. Ia, e vakadeitaki tiko ga kina na bula, sa yaga meda tagicaka vua na Kalou na noda bula, me da rawata kina na vakacegu. Sega ni solia na vakacegu, e solia duadua na Kalou. Vei keda na ivavakoso e monobobri ena siga levu nidai, e levu na ka eda vesuki tu kina. Levu na veika dredre eda kauta voli tu ena veisiga. Sa yaga meda taudonu yani vua na Kalou, meda tagica tiko na Kalou ena veisiga me vukei keda ena ilakolako eda lako tu kina. Na loma ni macawa sa oti, e levu na noda itokani era tu voli tu ga. Sega na lotu. Dou raica na neitou matasiga na macawa sa oti, keitou mai lako sara ke, e dua vakaciri koto. kauta tu mai. Au kaya na nomudou veivosoti na qase. Au sa lako mai kea, dua tani na ka ra lako tiko mai. Lako tiko mai baleta ni lako mai ko na loya. Io. Au sa curu ga mai kea, tu mata. Au kaya mata. Pa. Mai, tu, ko na loya na mai, io. Mai, tu mai lako sarisari. Na draki ni noda sega, na curu mai na loma ni vale. Au sa tu mai kea, tu sa mai na sega, kaya. Mata, mata, noqu isulusulu, mata, au kaya mata, sega ko i kea na isulusulu. Ko i kea na yalo tiko ni loma. Ko qori ni sega. Mata levu era lako tiko mai. Me ra ni rawata i ke na tiko i Amerika. Era sega ni kila na tiko i Amerika o Jisu. Sa yaga me da na vakadeitaka na noda bula vei keda tiko. Da tukuna yani. Tukuna yani vei ira na wekada. Sega tale dua tale na vanua me kau kina. Kau ga vua na Gone Turaga o Jisu. Tukuna tiko na Maciu na kena wase 11, tikina e 26. Dou lako mai vei au, ko i kemudou vakayawa sa oca, ka colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Qai vakacegu ni ka tale toka vaqo, tikina e 29 kei na tikina e 30. Vakataqara vei kemudou na noqu ivua, ka vuli vei au, niu sa yalomalua ka yalomalumalumu, dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Ni sa rawarawa na noqu ivua, ka mamada na noqu icolacola. Ke vale vei keda ena ivavakoso e Montgomery ni siga edaidai, tagi vua na Kalou me yaco na veisereki na nomu bula. Ke sega tiko na pepa, masu vua na Kalou. Sega ni dua na ka e dredre vua. Tukuna o koya, o yau na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. Ke vale na noda ilakolako loma ni yabaki qo, ka taunaka tiko na nomu bula vua na Kalou. Baleta na Kalou sa lesu oti mai na noda veisiga ni mataka. Au sa na peke, au sa vosa mo me qai vakaraitaka na noqu toka. Io, au sa vakaraitaka me rawa ni dua tale na noda itavi. Io, au sa vakadeitaki keda ga ena siga edaidai ena bula nei Tevita, na gauna dredre e sotava tiko. E tagica o koya na Kalou me rawa ni rawata na bula. Na gauna e basika mai kina na verevere ni bula, se dredre, se daginagita, vakavulici keda o Tevita meda galu ga, da vakavinavinaka vua na Kalou. Da galu ga ka da vakavinavinaka vua na Kalou. Sa yaga vei keda ena siga edaidai meda samaka na noda bula, meda samaka na noda icavacava ni sogo. O yau sa, eda na macawa toka mai qo, au sa caka mo cegu na gunu yaqona. Au curu mai kea, tukuna o vata, rairai vinaka sara. Au sa rairai vinaka, vakavinavinaka tiko vua na Kalou na nona veivakarautaki tiko na noqu bula. Au via kauta tiko ga mai vei keda ena siga edaidai na veisereki e nona duadua ga na Kalou. Tukuna tiko na matanitu me ra lako mai me ra mai vakasasavataka na matanitu mai Viti. Sega ni rawa vakadua, na Kalou ga ena cakava na veisereki. Vei keda ena siga edaidai, sa yaga meda samaka na noda bula. Samaka na noda vuvale. Samaka na noda lotu. Da tara vakavinaka tale mada na noda icabocabo ni sogo me rawa ni dua na ilakolako vinaka eda lako yani kina ena loma ni yabaki 2025. Eda sega ni kila na veika eda na sotava ena veisiga ni mataka. Ka meda vakavinavinakataka ni da qarava tiko na Kalou, sa lesu oti mai na noda veisiga ni mataka. Sa yaga meda samaka na noda bula ni veikilai vata na Gone Turaga o Jisu ena noda ilakolako ena loma ni yabaki. Vei keda na ivavakoso, na nomu bula, na noqu bula, e kila duadua ga na Kalou. E yawa na isulu o tokara, na Kalou e kilai iko vakavinaka. Kevaka o sa ga mai vu ni loma ni lotu, sega vakadua. Na Kalou e kilai iko. E kila na ka cakava tiko. E kila na ka ko nanuma. E kila na ka o vakarau cakava. Na Kalou duadua e kila tiko. Kena ibalebale sa yaga meda samaka tiko na noda bula, samaka na noda veiwekani, samaka na nomu icabocabo ni soro. Me dua na icabocabo ni soro vinaka mo rawa ni o lako kina ena loma ni yabaki qo. Tevita. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena levu vinaka edaidai. Me rawa tiko ni keirau mai vakaitavi ena noqu itokani ena vuku ni vosa ni Kalou me na lako ena siga levu edaidai. Taumada au na gadreva meu kere veivosoti. Au kere veivosoti ena vuku ni noqu na vosa tiko me vaka ni sa mai yali taucoko na watiqu ena vuku ni noqu mai kocovo tu na vunikau ni Amerika. Mani mai yaco taucoko kina me kavoki taucoko na watiqu. Ia au masu tiko vua na Kalou ni na dua na siga ni na gole tiko na watiqu. Koya na noqu kere veivosoti tiko vei kemuni na ivavakoso ena siga levu vinaka edaidai. Nuitaka ni na lako tiko ga na vosa ni Kalou ena kena sala, ka na vukei tiko ga na yaloda meda ciqoma na vosa ni Kalou ena lako tiko yani ena siga levu vinaka edaidai. Au vakavinavinakataka na noqu itokani. Keirau a tabacakacaka vata ena dua na gauna balavu sara ena tabacakacaka ni sino. Ni oti oya, sa qai mai tokitaki o yau ki na tabacakacaka o Davuilevu, ka keirau sa mai tawase tu kina ena gauna edaidai. Au vakavinavinaka ni sa rogoci tale ga na ivunau. Eda vakavinavinakataka na ulutaga levu ka ulutaga tale tiko kina, meda tagi tiko vua na Kalou me yaco tiko mai na nona veisau ni sa vu mai vei koya na veika kece ga. Na ulutaga, na noqu ulutaga ena siga levu edaidai, ena vuku ni vosa se na ivola eda wilika ena siga levu vinaka edaidai, e kaya tiko vaqo: Basika na rarama mai na loma ni butobuto, se na light breaks into darkness. Basika na rarama mai na loma ni butobuto. Ka vosa kina o Aisea na parofita, ka tukuna kina o koya, ka yalayala kina o koya, ni raica ka saravi na levu ni butobuto e vakayacori ena vanua oya o Sepuloni kei Navitalai. Qai tukuna kina o koya, there is going to be a light. Ena yaco mai e dua na rarama levu. Ena yaco rarama me na mai vakararamataka na butobuto ko yaco tu ena gauna ya. Tukuna na iVola Tabu, na darkness of darkness. Na butobuto ni bula, na butobuto ni vuvale, na butobuto ni veiwekani, na butobuto ni lotu, na butobuto. Na sega. Tukuna na iVola Tabu, sa tiko na butobuto. Ia na yaco mai e dua na rarama me na mai vakararamataka ka kauta lesu na butobuto ya. Kevaka eda dusia lesu na noda bula na tamata ena gauna edaidai, vaka sara toka ga ya na veika ka vosa kina o Aisea. Ko e tukuna kina o koya, sarava o koya na bula ni tamata, na bula ni tamata, na kena butobuto, na kena veiwaki, na kena velavela, na kena veika kece. Qai tukuna ga o koya, dua ga na ka ena mai kauta tani na butobuto oqo. Sa i koya ga na rarama levu, na rarama levu o Jisu Karisito. Vei keda na veiwekani, yaco tu e Amerika edaidai, e yaco tu ena noda vuravura, e levu na ka ka vakarau ni vakatabotaka, ka vakavelavelataka na noda veiwekani me lako vata kei Jisu. Ia o Aisea e tukuna o koya e dua ga na nona inuinui. Sa i Jisu Karisito. Vei kedatou ena Montgomery edaidai, na levu ni dredre e takoso tiko edaidai ki na noda vuravura ena gauna edaidai, e dua ga na inuinui. Sa i Jisu Karisito. Au talanoa mada. Era lotu mai na Uluvatu. E valenibula Saint John. Qai lako ga yani o koya e dau vunau. Tekivu na lotu, sa kerea sara o koya me tekivu na lotu. Me ra laga sara na sere levu na ikawalu. Sere levu na ikawalu, au kila eda kila taucoko, vei Jiova na Turaga. Na gauna era sa tucake kina, sa tucake mai o koya mai vunau, e lako mai Centenary. Sa ra tucake ga me sa tune sara mai o koya, tune mai. Vei vaka ga sa ra tu vakadodonu ena tauvimate. Qai wili ga yani o koya tune. Rua, tolu. Vei yatu yanuyanu. Na gauna, kena na turaga kei na marama, na noda mai lotu sa veicoleyaki, sa veicoleyaki na noda mai lotu kei na veika ena mai cakava ena lotu, na noda qaravi Jisu. Sa sega ni taudua ena mata ni Kalou. Eda sa duidui na noda ivalavala, sa duidui na veika eda cakava, duidui na veika eda mai qarava ena loma ni valenilotu, duidui na veika eda mai cakava. Vaka sara ga kina na nodra lotu mai na Uluvatu, baleta ni duidui na sere era lagata, na duidui na veika e tukuni me lagata. Vei keda na ivavakoso e Montgomery, sa na yaga meda railesuva na noda bula, meda rawa ni ciqoma vakavinaka this light. Rarama levu ni Kalou sa i Jisu Karisito, meda ciqomi koya vakavinaka ki na yaloda, me rawa ni kauti keda tiko ena veisiga. Sa vuqa na gauna sa veicalati na itovo ni noda qaravi Kalou ki na yaloda. Eda biuta tiko ena veisiga, sa sega ni o Jisu eda biuta ki na yaloda. Sa duatani na veika eda biuta ki na yaloda kei na veika eda mai bulataka ena loma ni vale ni Kalou eda mai qaravi koya kina. Vei keda na turaga kei na marama, kaya tiko vaqo o Aisea, dua ga na inuinui. O koya ga ka rawa ni na mai kauta laivi na butobuto. Na butobuto ka tiko qori, ka tiko qo, me na kautalai duadua ga sa i Jisu Karisito. Sega tale ni dua. Sega tale ni dua ena kautalai oya. Sega tale ni dua na noda inuinui oya. Jisu Karisito. Me soli taucoko vua na bula. Soli taucoko vua na yaloda, na veika kece. Me rawa na vakataudeitaki kina. Jisu Karisito sa bula vata kei keda. Vakavinavinaka tu kina ena yakavi, ena siga levu vinaka nikua. Vakavinavinaka tale na nona bula na Kalou. Ka sa na yaga kina ni vei keda rai vavakoso, vakayadudua, vakavuvale, vakamatasinga, vakadauvunau. We got to restore that light. Na rarama levu ya, da restore-taka kina noda bula, kina yaloda. Me rawa ni da lako kina ki na nona kaukauwa na Kalou. Ni sa tiko vata kei keda na nona Yalo Tabu. We need to restore light. We need to restore Jesus in us. Me da rawata kina na bula sa vuqa mai vua na Kalou. Da vakavinavinaka ena siga levu edaidai. Ni mai semati na neirau ulutaga ena siga levu edaidai. Tagi vua na Kalou me yaco na veisereki. Eda kerea vua na Kalou me da ciqoma vakavinaka na nona rarama. Na rarama i Karisito, me da ciqoma sara vakavinaka me rawa ni rawati kina na bula vou ki na noda bula, ki na noda ilakolako. Kevaka e sega, sa ka dredre sara oya. There will be no veisereki. Ena sega ni dua na veisereki. Ena cila na rarama, me vakacilavi na rarama ki na yaloda. Ena veigauna, ena veisiga, ena veisekodi, ena veiminiti. You got to have that light in you. Me tiko na rarama oya, me lako tiko vata kei iko. Me rawa ni rawata kina na bula. Na noda lako mai valenilotu qo, eda mai sokalou. We just come here to worship. We just come here to pray. Na noda vakatakilai Jisu ni da sa butuka yani na ilala ni katuba qo, me da curu yani ki tautuba. Eda na qai vakatakilai Jisu, o koya ka sa tiko e yalomu, ka sa tiko ki na nomu bula. Ni ko sa curuma yani na ilala ni katuba qo, ni sa tiko vata kei iko na Karisito se na vuna. Ka tiko vaqo na nona vosa. Me caudre vaka kina na nomudou rarama ena matadra na tamata. Me ra raica na nomudou ivalavala vinaka ka vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Nuitaka na Kalou ni na veivuke ena kena tasereki na vosa ni Kalou ena siga levu edaidai. Me rawa ni keta veisereki, me rawa ni keta veilomani sara vakalevu. Me rawa ni keta veiqomi ka veivosovosoti sara vakalevu. E nuitaka duadua ga, ka o Aisea ka vaqo, sa tiko ga na nona inuinui. Sa tiko ga na nona inuinui. Na veika e so na veidredre e tara tu na noda bula ena gauna sara ga oqo. E tiko na noda inuinui. E tiko na noda Kalou ena qarava. And that is Jesus. Sa na yaga me da qaravi koya sara vakavinaka. Ka maroroi koya sara vakavinaka ki na yaloda. Me na noda ilakolako ena veigauna kece. Nikua vakalougatataka na Kalou na nona vosa. Vakarau vei keda ena siga levu edaidai, na masu. Vakalevu na Kalou na nomuni vosa. Dei kei keimami na nomuni Tamana. Keimami maroroya na nomuni vosa ki na yalo i keimami. Keimami veisemati kina vakalevu sara kei kemuni. Sota na neimami manumanu. Masu ena yaca i Jisu na iSoso. Emeni. tu na siga levu qo. Maroroi ga vei Jisu ni ko vala tu. Tauca ga vei koya nomu vutugu. Me icavai na tai kei na taqaya. Maroroi ga vei Jisu. Cegu tiko ga. Vinaka vakalevu na digitaki sere. Sa sure tiko. Oti ga na sere na qai sureta na qase ni vakatawa. Sina tiko na tokolotu. Masu kei na masu ni vakatawa. Ni vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na neimami Kalou. Siga levu vinaka edaidai ni rogoci keimami na nomuni vosa. Sa vakavinavinakataka na sere era lagata na wali. Dusia tiko vei keimami na veiqaqana eso keimami sa taleitaka na Kalou. And sings my soul. How great thou art. Keimami vakavinavinaka na Kalou na uasivi ni nomuni bunibuni. Sa keimami na nomuni tamata. Oqo vei keimami na imatai ni lesoni. Iko ni sa cecere, ka lolo vei ra ka lomalagi. Sa rogo vei keimami na iKalou ni vunau. Sa vakadeitaki kina na nomuni rarama. The light that needs to be restored. Keimami sa vakavinavinaka ena sere keimami sa lagata. Keimami rai tiko ga vei kemuni na Kalou levu. Nomuni ko vuravura kei lomalagi. Ko ni sa tiko na taudaku kei lomalagi. Ko ni sa tiko na veiyasana kece ga. Vukei keimami, neimami rawata na bula. Keimami vakavinavinaka na nodra bula na itokani. Tabacakacaka na Sinu. Ena iwasewase na Davuilevu sa sini tavi rawa na ivola ni veikilai. Ni vukea na nodra bula, na nodra dui vuvale. Rau kune kalougata na Kalou. Ni sa vakararavitaki na bula vei keimami. Nodra bula na turaga na tuirara. Nodra vuvale. Keimami sa masulaka vei kemuni edaidai. Sa ra liga kaukauwa ena kena qaravi na itavi. Vakaikuritaka na Kalou na bula vinaka kei na kaukauwa ni rokovi ni dokai. Na vale, na nodra bula na isolisoli, na nodra vuli, na nodra bula na vuvale, na ivavakoso lewe ni lotu. Na vale, na nodra bula na matasere. Na kaukauwa ka qaqa ena tutaki tu na cakacaka vinaka. Ni sa vakacaucautaki kina na neimami Kalou. Sa tu na katuba na ilagolagotaka ni nomuni mate. Vakarau keimami takosova yani na Kalou, vukei keimami. Me keimami sa vakalesuya na rarama. Kemuni ga na rarama. Oi kemuni na Kalou levu, na Kalou e dina e dua beka. Vakasavasavataka na neimami bula ka vakasukai keimami tiko ena vakacegu.